Imbag nga bigat tayo amin, kakabsat, kablawan kayo iti imbag nga bigat tayo, babaen iti parabor ti Diyos nga man nakabalin amin, nga iso nga nang parswa ti langit ken ti daga. Ket iti dayo ti kagsapa, agyaman ti manen iti Diyos, ta inikkan na tayo ti sabali manen nga aldaw, tapnon ti kasta. Ket agtrabaho tayo, kadagiti trabaho tayo, iti daytoy nga week, lawas, agyaman tayo ti Diyos, ta nikkan na tayo ti pigsa salunat, ken tsimpo, nga aramiden, dagiti trabaho tayo, ngem kang runaan na, nga iyon una tayo ti agkararag kini Apo Diyos, dumawat iti tulong na, tapnon ti kasta, paraburan na tayo, tulungan na tayo. Yadayo na tayo kadagiti anyaman nga dakes iti dayti nga lubong. Kasti kararag ni Apo Isos iti insuro na dagiti adal na ako na nga agkararag tayo iti Dios ket dawaten tayo ti inaldaw nga taraon tayo, kasapulan tayo. Ta iso na lang ti paggapuan ti pigsa salunat iso amin nga adda ditoy lubong ket nagtaod da gapo iti pannakabalin ti Dios. Iti dayti nga agsapa sakbay nga basayan tayo dagiti sasao ti Dios nga mangted ti biag kadadayo ti sao ti Dios iso ti taraon ti biag. Ket tagdayaw tayo man iti Apo, babaen kadagiti kankanta. Kahit ko ti agkanta, namoy rin yung kanta. You Deserve the Glory by Terry McCalmon. Deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great, there is no one else like you. There is no one else like you, for you are great, you do miracles so great, there is no one else like you. There is no one else like you. Pudno launay nga tila ang Diyos ti may tantanok ken may daydayaw sa bali awan ti sabali nga Diyos no dilaeng ti Diyos nga man nakabalin nga nang parswa ti langit ken ti daga. Ti rumbeng nga idayaw tayo, awanan ti sabali. Antay nga agdayaw, kadagiti anyaman nga tao, pinarswat ti Diyos. Wenno ti Diyosen, ngem agdaydayaw ti laeng iti dayjay Diyos. Nga man nakabali namin. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles
so great. There is no one else like you. There is no one else like you, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one else like you. Oh Jesus, there is no one else like you. There is no one else like you. Oh Jesus, when pud no launay nga ti Dios isu ti naimbag nga Dios. Ken rumbeng nga daydayawon tayo iti daytoy nga aldaw. Ket napateg launay nga agdaydayat iti Apos biruken tayo nga muna ti pagarian ti Dios. Ken ti kinalintig na kunana ti Biblia nga nabiruken tayo nga muna ti pagarian ti Dios. Ken kinalintig na ket inayon nanto dagiti suami na banbanag. Kahit nang sawen nga para buran na tayo ti Apo. Ngayon una tayo nga ramiden sa pulen ti Diyos. Ken ti kinalinteg iti Diyos. Saan nga ti bukod tayo nga kinalinteg? Iti dayto yung agsapa. Kahit ko iti makisarsarita kada kayo, may papan iti dayto yung topiko. Kasano may lasin ti pudno relihiyon. Idi naminsan nga Lunes ket inadal tayo may papan iti topiko nga adapay kadi sa bali ang mangisalakan laksid ini Apo Hesukristo. Taada dagiti kuna tayo nga panursuro nga palso. Kas sarsaritaan ti Biblia nga adda dagiti saan nga pudno manursuro. Ladingitan tayo nga kuna iti dayta. Ta uray pa iti Biblia saritaan na nga adda dagiti palso nga manursuro, palso nga relihiyon. Ket ti Biblia awan ti ibagana nga nalawag wenno specific nga mangibaga nga isu ti pudno nga relihiyon. No diket ti Biblia saritaan na nga addalaeng may maysa mangisalakan. Pamuspusan tapnon ti kasta ti tao ket may salakan. Ket awan tanyaman nga nagan ti sikta, relihiyon, religious organization,
kapilya, simbaan, nga nga kunati Biblia nga iso ti pudno. In fact, kunan ni Apo Isos nga, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Nila nga Apo Isos ti mangisalakan. Kaya't iti da ito yung agsapa, kaya't kung saritaan tayo, we know adalan tayo, no kasano may lasin ti pudno o relihiyon. Umuna dito'y nga kitaan tayo, dito'y Santiago, Kapitulo 1, versikulo 26, hanggang gana 27. Nyati kunana. Kunana dito'y, no ti asino man a tao, panunutin na nga iso managdaydayaw iti Diyos, ket di na ngedngedan ti dila na, no diket alilawan na ti puso na mutlaeng. Ti panagdaydayaw daytoy a tao, iso ti bareng-bareng. Ti panagdaydayaw anadalos ken awan tulaw na, iti imatang ti Diyos tayo ken Ama, iso daytoy, sarongkaran na dagiti awan ti amada, ken dagiti balo a babae ti ladingit da, ken agannad nga awan tulaw na, dito'y lubong. Umunang pamayaan tapno may lasin tayo, ti pudno relihiyon. Isu daytoy, no adda ti managdayaw iti Diyos, managayat, kang runaan na kadagiti marigrigat, kadagiti napanglaw, kadagiti awan ti amada, ulila, wenno balo. Dagito iti aramid ti maysa nga pudno nga managdayaw iti Dios. Wenno kuna tayo nga dayti relihiyon nga pudno, wenno dagiti mangisursuro iti sao ti Dios. Nga aramiden da, dagito nga banbanag, managdayaw iti Diyos, managayat, ken nataknang. Kasaritaan ti Santiago. Kunana, di English kunana, if anyone thinks of himself to be religious, and yet does not bridle his tongue, but deceives his own heart, this man's religion is worthless. Pure and undefiled religion in the sight of our God and Father is this, to visit orphans and widows in their distress, and to keep oneself unstained by the world. So kaya nasa uwan nga ti pudno nga relihiyon, iso dagiti tattao nga agkunkuna nga relihiyoso da, nga daan da tinadalos nga puso, handang matulawan iti sangwanan ti Diyos, ken ti sangwanan ti tao, ket tulungan da, sarongkaran da, bisitaan da, dagiti marigrigat, tulungan da, dagiti marigrigat, kang runaan na, kadagiti ululila. May isa dayta nga pagilasinan, nga dayta nga relihiyon ket pudno. No man pay saan lang nga dayta, ngem ti kang runaan na, iso dayjay napudno a panagdaydayaw iti Dios. Ken kunana ditoy nga ngid-ngidan na ti dila na, dagiti nalaing agsalawasaw nga tattao, nga agkunkuna nga relihiyoso, ket handamot saan damot nga madisiplinaan ti dila da. Kas kuna ti Biblia nga ti dila, isu daytoy ti maysa nga basit nga parte ti bagi ti tao. Ngem ado ti dadailen na. So nga adda gitoy kuna tayo nga chismoso kada chismosa.
nga awan ti sabali nga araramiden da no saan nga mangdadael kadagiti padada nga tattao. Isu nga ti managdayaw ti Dios, masapul met nga disiplinaan na, ti dila na. Aramaten tayo, ti dila tayo, kadagiti naimbag nga sursuro, aramaten tayo ti dila tayo, nga mangpasayaat, mangpaimbag, mangpabilag, saan nga mang discourage, no di aramaten tayo ti dila tayo, nga pagdaydayaw ti Dios. Isod ga po na, nga daytoy ti aramiden tayo. Anya pa iti kunana ditoy, kasano nga may lasin tayo ti pudno nga reliyon, may kadua, saan nga agbyag iti nailubungan nga aramid, ragragsak ken kinadakes. At dalagiti agkunang religyoso, uwinno ko nang isuda ket nadyusanda. Ngem, agbibiyag da kalagiti ragragsak ken kinadakes deti nga lubong. Ti pudno nga relihiyon, may lasin tayo, dagiti anya si asino man, nga da iti daytang relihiyon nga pudno, no saan dang agbyag, kadagiti banbanag diti lubong, araramid nga ragragsak ken kinadakes. Una na diti Juan 15, 18 ginggana 19. No tilubong, guraen na kayo. Amuyo ag ginuranak, ngay muno na angem da kayo. No tagalubong kay kuma, tilubong ayaten na kuma, ti kukwana. Ngem gapo tasaan kay at tagalubong, no diket, pinili kayo itilubong, gapuna, guraen na kay tilubong. Dahil tilubong kagura na, dagiti agdaydayaw iti Diyos. Kagura na, tinaimbag. Tadi iti nga lubong, tilaeng amuna, iso ti ragragsak, trabaho, kinadakes, na siya tag trabaho. Tada tayo di trabaho ti daga. Ngem ti panagbiag, kadagiti ragragsak, iti dayto nga lubong. Ado, ti masarakan tayo nga araramiden ti tao, kadagitoy nga iti biyag tayo diti lubong. Kas kuma iti panagsugal, panagbabae kadagiti lalaki, panaglalaki kadagiti babae, panagbartek, pamapatay, panagtakaw, guran-gura. Dagiti kunatayo nga kinadakes dayto nga lubong. Ngem ti pudno nga relihiyon, iso dagiti agkunang religyoso da, mamati da iti Dios. Liklikan da dagiti nailubungan nga laramid. May katlo nga pagilasinan ti pudno nga relihiyon. Isu dagitoy mangisursuro wenno tattao nga agkuna nga isu daket mamati da iti Dios. Isu dagitoy managdayaw da iti pudno a Dios. Ken saan nga manamong ken agaramid ti dakes. Ti nadyusan nga tao ket liklikan na dagiti kinadakes. Anya ti kunana ditoy nga dagiti ladduma sino katanda ti dayag ti Dios adi agrupsa iti kasping ti ladawan ti tao nga agrupsa. Isu nga saan nga ti Dios ti daydayawon da no di kadagiti kasping ti ladawan ti tao nga agrupsa. Ken dagiti tumatayab kunana. Ken dagiti an animal ang nagsakat ti upat ken dagiti ululag, gapuna ti Dios binaybayan na ida, kadagiti derderep, dagiti puspuso da, ngagturong iti kinarugit, tapno may babain kuma, dagiti bagbagida, kadakwada metlaan. Tas sinuktan da ti kinapudno ti Dios, iti ulbod.
Isu nga dagiti tao nga sukatan da ti Diyos ti kinaulbod. Ket nagdaydayaw da, ket nagserserbi da iti parswa. Kanya ti pagserserbian da, kadagiti parswa. Una na dito Adi ket iti namarswa, isu ang madaydayaw nga agdanayon. Amin. Gapo iti daytoy ti Diyos binaybayan na ida, kadagiti derrep ang nakababain. Tauray dagiti babae nga adda kadakwada, sinuktanda tinakaparswaan. Apan nakaaramat da iti may salungasing tinakaparswaan. Isod gapuna nga dagitoy tararamiden dagiti tao, ti daytoy nga lubong. Binaybayan da tinakaparswaan dagiti babae, simged da iti derrep, iti maysa ken maysa kadakwada. Nga inaramid da nakarugrugit a pamayan, a lalaki ken lalaki, ket inawat da kadagiti bagbagi da metlae. Ti may kari agunguna, ti panakalilaw da. Isu nga kalagitoy nga panawen adda dagiti tattao. Dagiti kunkuna tayo nga bakla kada tumboy. Dagiti araramiden ti tao kadagitoy nga laldaw. Agdin na ti babae kan babae, agdin na ti lalaki kan lalaki. So dagitoy dagiti makarimon nga aramiden ti tao di tilubong. Anya pa ito, iti ko na. Ket agsipod tadida kinayat nga inammo ti Diyos binaybayan na ida ti maysa anak madakes. Tapno aramiden da dagiti banbanag amay paay. Anapno da iti amin na kinakillo, kinadakes, agom, dakes anakem. Napno da ti apal, panagpapatay. Ring-ringgor, ulbod, kinadangkok. Managuy-uyaw, managdadael da, managgura da iti Diyos, nakuspag, napalangguad, napasindayag. Managparnuay, kalagiti dakes sa banbanag, nasukir, kalagiti, nadakkel da. Kalagiti yung panawen, dagiti ubing, nasukir da, kalagiti dadakkel da. Isad ga po na nga dito lubong tayo. Nga adda, nga uray pa iti biyang ti simbahan, iglesia, kapilya, adda dagiti agkunkuna nga religyoso da. Ngem, araramidan da dagitoy kinakuspag, kinapalangguad, kinapasindayag. Nasukir da, kalagiti dadakkel da. Dahito iti maysa nga araramidan, dahito nga lubong. So nga may lasin tayo, ti pudno nga relihiyon, no saan nga araramidan. Dagito. No man pa'y saan tayo nga perpekto. Ngem, ti biyag tayo diti daga, kas maysa nga agkunkuna, ama nagbutang iti Diyos. Masapol nga liklikan tayo dagito, nga araramid ti lubong. Nya pwede ko na awan isip da, saan da nga matalek, kadagiti tultulag, awan ti ayat da, anak kaparsoan. Awan asida. Uray pa dagiti kunkunada yung nadaduma ket Kristiyano, awan ti asida. Ngay dinto nga amuda dagiti pagalagadan ti Dios, a dagiti agaramid kariti kastaban banag may karida ken patay. Saan laeng aramidan dayda no diket o mabuloy dapay kadagiti agaramid kadakwada. So dayto iti makita tayo kapsat. Nga ti may lasin da ti pudno relihiyon, no dagitoy nga tao wenno kunkunang mamati ti Dios ket aramidan da ti kinaimbag wenno na Diyosan nga aramid nga saan nga dagitoy nga nailubungan. Anya pa iti maysa nga pamayan tapno may lasin ti pudno nga relihiyon. Ti tao nga agkuna nga mamati ti Dios ken religyoso ken agkuna nga ti relihiyon na ket isu ti pudno.
may lasin mo no dayta nga tao ket agbibiyag babaen iti espiritu saan alinalasag nga aramid. Saan nga kadagiti linalasag wenno araramid daytoy lasag tayo. Ati kunana ditoy Galacia kapitulo 5 versikulo 16 hingga na 26 kunana kunak nga rod kunani Pablo amag na kayo kas iti espiritu ket di kay tutungpalen dagiti tarigagay ti lasag. Tati lasag aguman na ti may busor iti espiritu. Ket ti espiritu may busor iti lasag. Ta dagitoy agkin na busor ti maysa ken maysa. Iti kasta di kay mabalin nga ramiden dagiti banbanag akayatyo kuma. Ngem no idalan na kayo ti espiritu awan kayo ti babaen ti linteg. Ket addada asipapatak dagiti aramid ti lasag nga isu dagitoy. Dagitoy ti aramid ti lasag. Uwin nararamiden dagiti dadduma nga kunkuna nga pudno nga relihiyon ngem ti aramiden da isu dagitoy pannakikamalala ken asawen pannaki dinna ti sandang asawa. Uwin no agdindin nada nga sandang agasawa. Kinarugit, derrep, panagrukbab kalagiti di Diyosen. Dayti panagrukbab kalagiti di Diyosen. Uwin no idolatry. Uwin no worshiping other gods beside God. Daytoy panagrukbab kalagiti di Diyosen. May sadayta nga aramid ti lasag. Apay nga agdayaw ti tao kadagiti di Diyosen. Ado ti rason no apay nga agdayaw da kadagiti di Diyosen. Ammo tayo nga ti Diyosen saan nakangadusaen. Tawang nga rod ti biyag na awan ti riknana dagiti di Diyosen. Dagiti di Diyosen handa nga dilawan ti kinarugit, kinadakas. Ngayon ti Diyos nga man nakabalin amin, kagura na, dagito'y nga raramid. Iso nga ti panagrukbab ka di Diyosen, may sarita nga aramid, ti linalasag nga aramid. Anya pa iti ko na, panaganito, guran-gura, ring-ringgor, imimon, panagpungpungtot, panagsususik, panagaapa, panagsisina, panangilkilo ti pamati, apapal, panagbarbartek, panagragragsak nga aglablabas, ken banbanag nga umasping kadagitoy, ipakpakaunak, kastim bagakon kada kayo ididamo, adagiti agaramid kadagitoy, sandanto atawiden ti pagarian ti Diyos. Uray pa'y kunada ita nga kabsat, wino tao, nga iso ti pudno, wino ti relihiyon na ket pudno. Ngem, araramiden namat, dagiti araramid day ti nga lubong, kas ti panagragragsak, ngaglablabas, panagbartek, ken kadagiti suamin nga umasping kadagitoy, apapal, panagsususik, kuna ditoy ni Apostol Pablo nga dagitoy kunada sandan to nga tawiden ti pagarian ti Dios. Ngem kunana ditoy ngem ti bunga ti espiritu ayat rago talna mabayag a panagitured kinaanos kinalaing kinamanagtalek kinaimma panagtepel awan linteg a may busor kalagitoy a banbanag. Dagitoy dagiti makun na bunga ti espiritu. No ti maysa nga tao nga agkuna nga relihiyoso ket addayat na, adaraguna, adatalna na, manangitured, kinaanos, naanos, kinalaing, matalek, mapagtalkan, naima, managtepel. Ija English ko na self-control. These are the fruit of the Holy Spirit.
which is found in Galatians chapter 6, chapter 5, verse 25. Sud ka po na nga ti maysa nga relihiyon nga kung kuna nga pudno ngem awan ti makita nga bunga ti espiritu kinkuana. Dayta nga relihiyon ket saan apudno. No di ket mabalin nga mangisursuro lang kadagiti adda ditoy na santuan nga surat ngem saan nga raramiden dagitoy nga banbanag. Isu nga dagitoy nga bungbunga ti espiritu isuda timang paniknek nga dayta nga ti maysa nga tao nga agkuna nga relihiyoso ket pudno nga mamati ti Dios no adda dagiti bungbunga ti espiritu kenkuana. So the fruit of the Holy Spirit is very important to a Christian life. Anya pwede ko na dito nga aramiden tayo tapnon ti kasta may lasin tayo. Dagiti pudno nga relihiyon, dagiti pudno ang mamati ti Dios. Wenno dagiti akon nga pudno nga relihiyon, masapul nga nayanakda na baliwan. Babaen ti panamati kini Apo Jesucristo, ken ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Daytoy pannakayanak ka mabaliwan, isu daytoy ti maysang prueba. Babaen ti pannakayanak anabaliwan. Babaen kini Apo ti Jesucristo, ken iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Anya ti kunana diti Juan kapitulo 3. Kunana ito, irugi tayo ti uno. Ket adda ti maysa tao kadagiti Parisiyo a managan ni Nicodemo, panguluwen dagiti Hudyo. Dayto imay ken Jesus ti rabii ket kinunana kinkuana manursuro. Ammumi a maysaka a manursuro ang naggapu iti Dios. Taawan ti makabalin ang mga ramid karagito a paggilasinan nga ramiden no awan ti Dios kinkuana. Simungbat ni Jesus ket kinunana kinkuana pudno kunak kinka no ti maysa a tao sana mayanak a mabaliwan sana makita sana mabali na kitaen ti pagarian ti Dios. So nalawag ti kunana ni Apo Jesus nga no ti tao ket saan nga mayanak a mabaliwan anna nga makita ti pagarian ti Dios. Kuna ni Nicodemo, kasano ti pannakabalin ti tao mayanaki dinto nga lakayen. Mabalin na ayamanen ti sumrek iti anakan ni inana ken mayanak. Simungbat na Jesus pudno kunakin ka no ti maysa saan na mayanak iti danom ken espiritu. Saan na mabalin ti sumrek ti pagarian ti Dios. Ti mayanak ti lasag iso lasag ket ti mayanak ti espiritu isu espiritu. Di ka pagsidawan a kinunakin ka, masapul kada kayo ti mayanak a mabaliwan. Ti angin agpuyopoy ti pagayatan na, ket manggegmo ti awer na. Ngem di ka ammo no adino ti paggapuan na. Ken adino ti papanan na. Iti kasta ti amin na mayanak ti espiritu. Simungbat ni Nicodemo ket kinunana kinkuana kasano ti pannakabalin na marami dagito simungbat ni Jesus ket kinunana kinkuana sika ti manursuro ti Israel ket di ka ammo dagito pudno kunakin ka at ti ammumi sa awan mi ket tinakita mi saksyan mi ket di ka awaten ti pamaneknek mi no imbagak kada kayo dagiti banbanag nga dagaan ket di kay patyan, kasanon tula ket ti pamatiyon. No ibagak kada kayo tinaylangitan. Ket awan ti imuli sa dilangit, no di ti bimaba, nanipod langit, ti anak ti tao. Ni Apo tayong Jesucristo, kaya na sa nga naibayok, nailansa, tapno amin ang mamati kinkuana, madaan ti biyag ngagnanayon. Takas talaon ay di panagayat ti Diyos iti lubong, enter na anak na bugbugtong,
Tapno amin na mamatikin kwa na saan na mapukaw no dikit adda biyag na ngagnanayon. Ta saan nga imbaon ti Diyos ti anak na tilubong ang mangukom tilubong no dikit tapno tilubong may salakan gapukin kwa na. Isu nga imay ni Apo Isos ti tilubong tapno isalakan na tilubong. Han nga imay tapno mangukom dati tao managbasol datayo amin managbasol tayo asko nati na santuan nga surat iji Roma kapitulo 3:23 nga datayo amin nagkurang tayo ti Diyos, for all have sinned and come short of the glory of God. Managbasol tayo amin ngem gapo ti asi parabor ti Diyos insalakan na tayo. Isod gapo na nga ti panamati kini Apo Isos napateg tapnon ti kasta ti tao ket may salakan mabalbaliwan ti biyag na mayanak nga mabalbaliwan. Be born again. Dito'y born again haan nga relihiyon dito'y no dikit kapadasan. It is not a religion but it is an experience. Isod gapuna nga ti panamati kini Apo Isos isu daytoy ti pangrugyan ti panagbalbaliw ti tao. Narigat tayo nga balbaliwan ti biyag tayo. Narigat mo nga balbaliwan ti biyag mo kabsat gayem. Nawan ti panakabalin ti Espiritu. Kasapulam ti panakabalin ti Espiritu ti Diyos tapno mabalbaliwan ti biyag mo. May kat dagiti bisyo nga isu nga mangdadadael ken ka ti salonat mo ti chimpong ken kwartam kinabaknang mo. Ado dagiti addan dagiti tao. Wenno adda dagiti tao nga kuna tayo. Nga ado ti sanikwana ngem napukaw amin gapo iti aramid daytoy nga lubong. Isod gapo na nga napateg nga ti maysa nga tao ket mamamuna ni Apo Isos kas manubot ken may salakan ken palubusan nga ti Espiritu ti Diyos. Iso ti agaramid nga may pa iti panagbalbali mo. Anya pa iti maysa nga pagilasinan nga daytoy nga tao wenno ti maysa nga tao ket ti relihiyon na wenno agkuna nga relihiyoso ket iso ket pudno nga relihiyoso wenno mamati ti Dios. Ana ditoy nga mamati ti Dios Ama ken ti anak na ani Apo Isos. Masapul met nga mamati tayo iti Dios Ama ken ti anak na nga ni Apo Isos. Anya ti kunana ditoy Juan 14:1 aging gana ijay 6:7. Saan ko magpulkok ti puso yo? Mamati kay ti Diyos, mamati kay met kanyak. Tayjay balay ni Amak adda adu apagyanan. No kumano sana kasta kinunak kumakadagayo. Tainak isaganaan kayo ti pagyanan. No kuma sana kasta kinunak kumakadayo tainak isaganaan kayo ti pagyanan ket no innak kuma ket isaganaan kayo ti pagyanan. Umayak tumanen. Ket ikuyog kay tumet kanyak metlaan. Tapno adino tayang ko adda kay met kuma. Ket no adino ti papanak amuyo ti dalan. Kuna kinkuanan ni Tomas Apo di kam ammo no adino ti papanan. Kasano ti panakaammo mi ti dalan. Ni Jesus kuna na kinkuana siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan ti umay ken ni Ama no di magnakanya. So nalawag ti kunana tinasanton nga surat nga ni Apo Isos laeng ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan ti umay ken Ama no di magnakanya. Awan ti bagana ditoy nga relihiyon. Tadda ngamin dagiti mangiwagbaga nga isuda ti pudno nga relihiyon. Ngano saan ka nga makigrupo kadakwada ket saan ka amay salakan. Awan ti kuna ti Biblia anagan ti relihiyon. No diket
Daytoy laeng panamati kini Apo Isos. Only believing in the Lord Jesus Christ, that makes a person be saved. Because Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, maliwanag dito, mga kaibigan, mga kapatid, na ang Panginoong Hesukristo lamang ang siyang tagapagligtas. Walang ibang tao na magsasabi na siya yung tagapagligtas. There is no other religion. There is no religion or such religious organizations that can save man except Jesus Christ, the Lord. Nila nga po Isos, timang isalakan. Hantang ibaga nga, dahito nga relihiyon may isot mang isalakan. Ti tao, hanang mabalin nga kunaen, nga isulaang ti may salakan. Ngem ko natin nasantuan nga surat, nga ti mamati, kini Apo Isos may salakan. Uray no ti tao kada relihiyon na. Uray no ti tao ket relihiyon na ti so amin na relihiyon. No saan na mamati, iti anak ti Diyos nga ni Apo Isos. Dayta nga tao ket kung natin nasantuan nga surat nga naukumen. Ti saan nga mamati naukumen. Kung na dito Juan kapitulo 3. Nya pwede ko na dito ituloy tayo ang basahin. Ti nakakita kanyak, nakita na ni Ama, apay-apay ako na ipakita mo kada kami ti Ama. Di kapatsyan aya nga adda ken Ama, ken ti Ama adda kanyak. Ni Apo Isos ken ti Ama. Ket may sadar kita. No man pay adda ti panakailasinda ti tunggal maysa. They are distinct to each other. Kahit nang sawayan, handa nga may maysa nga bagi, may maysa nga itsura. Ngem adda ti bukod da nga personalidad. God the Father, God the Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit. Amo tayo madita nga talo nga personalidad ti Dios. Isod ga po na ako na ditoy. Dagiti asawag kada kayo saan ko nga sauwen na si siya. Ngem ni Ama idinto nga adda kanyak. Aramiden na dagiti aramid na. Patsendak nga adda ken Ama ket ni Ama ket adda kanyak. Wenno saan patsendak gapo kadagiti aramid metlaeng. Pudno kunak kada kayo ti mamati kanyak. Dagiti aramid nga aramiden ng tumat. Anya ti pagilasinan ni may isang relihiyon nga pudno ti aramid ni Kristo aramiden naman. Enasawan dagiti kinaimbag, kinasayaat. Liklikan na dagiti kinadakas, dagiti nga lubong. Ngem no dagiti nga tao, wenno ti maysa nga tattao, wenno maysa nga tao nga relihiyoso nga kunana nga iso ti pudno, ti relihiyon na ket pudno may salakan. Ngem agar aramid met kadagiti kinadakas. Ay ket haan nga pudno dayta. Wenno dayta nga agkunkuna nga iso ti pudno. Ket iti sangwanan ti Dios saan na pudno. Mabalin nga makuna namat nga iso ti pudno. Tanala ka mga sawen, siyak ti pudno. Wenno da kami ti pudno. Ti relihiyon mi iso ti pudno. Ngem ko natin nasantuan nga surat nga may salang ti pudno ni Apo Isos. Jesus Christ is the way, the truth, and the life. Awanan ti sabali. Kung saan lang nga ni Apo Isos. Kanya pwede ko na dito Pudno ko nakatakayo, ti mamati kanya, dagiti aramid, nga aramidan ng tumat, ket dakdakkel tupay. Ngem dagito iti aramidan na, tainnak ken Ama. So nagsubli ni Apo Isos di langit. Tapnon ti kastay saganaan na tayo, isaganaan na dagiti mamati. Ket agsublin to manen ni Apo Isos. Tapnon ti kasta alaen na dagiti mamati ken kuana. Kas kunak narod nga duwalaeng tirorayan tayo ang mamati ti Dios, pannakatay.
Wenno panakay pangato dagiti mamati panagungar dagiti natay ken Kristo ken panaki sabat nya sumabot tayo iti Apo kadagiti ululek kasaritaan ti Biblia nga sumabot tayo iti Apo kadagiti ululek. So we believe on the rapture. We believe that Jesus Christ will come again. And He will save to those who believe on Him. Nagiti mamatikin ko na. Isad ka po na, nga masapul may lasin tayo nagiti pudno a relihiyon. Nagiti pudno nga mangas kasaba. Pudno nga mangisursuro. No, dagitoy ket managayat dati Dios agaramid dati nasyaat. Wenno liklikan da dagiti banbanag diti lubong kinadakes. Liklikan da dagiti kunatoy nga guran-gura wenno panagdidin na dael, panagsisina, kinapasindayag. Dagitoy dagiti raramid ti tao, tati tao ke managpalangguad. Ken kunata yung handa nga kabutang ti Dios. No di kedi araramiden dalaeng dagiti araramid ti lubong. Nga saan nga pagayatan ti Dios. Anya pwede ko na dito may kadua nga Timoteo. Ay sulat ti Maudi. Tapno may lasin tayo ti pudno relihiyon. Ti maysa nga tao nga agkunang religyoso wenno agkunang nga isu ti pudno makitam kinkwana ti saan nga panagin sisingpet. Wenno hypocrisy. He is not hypocrite. Hindi siya plastic, hindi siya hindi ko na tayo. Agin sisingpet lang. No di di pudno. Ti aramid na. Di sa una. Ken ti aramid na. Ket pudno. Isu ako na dagiti Ilocano nga aramid ti pakakitaan. No datayo kita kuna tayo nga pudno tayo nga mamati ti Dios, wenno religyoso, wenno ti tao ket kuna nga ti relihiyon na ket isu ti pudno, makitam kinkwana ti pudno nga aramid nga nadyosan. Anya kuna na dito. Ngem amuam daytoy akadagitoy maud-udi nga aldaw. Umay danto lagi ti aldaw anapigad. Tadagiti tao agayat danto karagiti bagbagida. Naagom dati pirak. Nya. Haan nga dakes ti pirak. Haan nga dakes ti kwarta. Money is not bad, not evil. Money is not evil. But if you love money, kuna ni Pablo, ijay chapter 6, verse 10. Chapter 6 verse 10, ti 1 Timothy. Nga, for the love of money is the root of all kinds of evil. Daytoy kwarta, panagayat ti pirak. Isu daytoy ti ramot ti amin nga kinadakes. So nga adda ti tao nga urado ti kwarta da, nga manda nga mapmapnek. Kas kunak manen nga dakes ti kwarta. Ngem ti dakes, isu dayjay no ti maysa nga tao. Kahit aramidan na nga Diyos na, ti kwarta. Nga saan nga ti Diyos. Anya pa iti ko na nito, managpasindayaw, napalangguad, managoy-uyaw, nasukir kadagiti datakilda, awan panagyaman da, saan da nasingpet. Awanan da ti ayat nga nakayanakan. Kaya nasawan, dagiti babae ag balinda nga lalaki, dagiti lalaki ag balinda nga babae. Dapat lagi ti kunata yung transgender, sinuktan ti kinatao da. Lagi ti babae ag balinda nga lalaki. Lagi ti lalaki ag balinda nga babae. Nya pa ito, awan panakapnek da, managpadpadakes. Saan da nga managparbeg, nauyong da, gumurgura da kalagi ti naimbag. Dito iti nakaladladingit nga maamuan tayo nga dagiti aggon ko ng religyoso wenno pudno relihiyon akon kunada ngem makitam dagitoy nga aramid kadakwada managpadpadakes
Saan da nga managparbeng, nauyong da, gumurgura da kalagiti kinaimbag. Kagura damat, dagiti naimbag nga aramid. O manamong damat, karagiti kinadakas. Da iti alubong. Isad nga po na nga tipod nga relihiyon, haan nga daytay laeng napintas nga kapilya, wenno nakabado, wenno nakasuot ti purpuro nga puraw, wenno adiddog ti bado na, wenno adiddog ti buok na. Numan pa'y nasiyat madagiyay. Pamarang wenno makinluar nga kinatakneng. Ngem ti Dios kumita iti puso di tao. God looks on the heart. Kumita di puso tayo. Di puso tayo amo ti Dios. Napateg nga ti puso tayo. Ket nadalo si sanguanan ti Dios. Nya pwede ko na nito. Dagiti duma ang kunang managbuteng ti Dios, religyoso, ngem kunan nito nga isuda ket managlilipot. Manglilipot, nasubeg, natangsit, managayat karagiti ragragsak. Anang nangrunang ngem ti panagayat da iti Dios. So nga adda dagiti tattao kasya. Nga adda dati panagayat da karagiti ragragsak ti lubong. Ngem ti panagayat da ti Dios. Kasano nga makita ti panagayat ti Dios. No ti maysa nga tao kadayaten na ti Dios ammo na ti agdaydayaw. Sapulen na ti gundaway ng agdaydayaw ti Dios. Ti panagdaydayaw ti Dios sala nga di simbahan kapilya. Masapul nga kanayon agdaydayaw tayo kini Apo Dios, agyaman tayo. Tako na ti Biblia agyaman kayo kanayon. Agdayaw tayo ti Dios. Dagiti amin nga dangis na daydayaw da kuma ti Dios kuna ni David ijay Salmo chapter 150 verse 6. Let everything that has breath praise you the Lord. Dagiti amin nga dangis na idaydayaw da kuma ti Dios. Isu nga may lasin tayo ti pudno nga relihiyon, pudno nga relihiyoso nga tao. No dayti nga tao ket managayat iti Dios. Nya adda pa dagiti kuna tayo nga kuna nito nga adda lang ada kinasanto. Ngem libakenda ti pannakabalin daytoy a kinasanto. O madayo ka met kadagiti a kastoy. Isu nga liklikam dayta kun kuna nga relihiyon. Ang agkunkuna nga pudno nga relihiyon nga no saan ka nga agkamkameng kadakwada o no saan ka nga makimiyembro kadakwada kahit saan ka nga may salaka. Saan mo nga patsyon na ita, palso na ita. Ngem, no ti maysa aman nursuro kahit adaywan na lagi ti kinadakas. Isursuro na ti kinasanto, surutem, dayta nga tao. Kasko na ni Pablo, suruten dak, ta sursurutek ni Kristo. Follow me as I follow Christ. Kuna ni Paul. Isu nga tipod no nga relihiyon may lasin mo. No dayta katikas kasabana ni may mapanit. Kini Apo Isos. Ti Dios. Ano nga ikas kasabaw may papanji relihiyon na. Uray pa no dayta relihiyon mo ket nainagan iti Dios. Uwin no adda itinagan ti Dios ijay. Ta ti Dios sanamet nga sapsapulan no niya tinagan ti relihiyon mo. No di ka ti sapsapulan na, dahil puso tayo, tibiyag tayo. So ako na ni Apo Isos, ngagtuktuktukak ti ruangan ti puso yo, no lokatam ti pusom, pasterkem, ti Diyos, sumrekin ka, ket makipagtaangkin ka, tulungan na ka, tap nagbalbaliw ka, kasko natin na santuan nga surat, nga umay ti Diyos, tapno makipagtaeng kada dayo kasko na ni Pablo nga saanen nga siyak ti agbiag no diket ni Kristo ti agbiag kanya. Isu nga no mamati ti tao kini Apo Dios kin Kristo Isus saanen nga jibbiag na ti masursurot, saanen nga jibagina, saanen nga jibagi tayo ti masurot, jipagayatan ti Dios. Isu nga no agbiag tayo tinaldao no kararag tayo di Diyos, Apo anya ti pagayatang. Uray pa ni Apo Isus hindi nagkararag, saan nga di pagayatak.
ti matungpal, ngem ti pagayatam, Apo. Not my will, but your will be done. Kunan ni Apo Isos, iti ama na, ken ti ama tayo, anay langitan. Isod ka po na, nga ti pudno nga relihiyon, may lasin tayo ti pudno nga relihiyon, babaen ti panakakita tayo, panakailasin tayo, nga dagiti agkunkuna nga mamati ti Diyos. Wenno religyoso nga tattao. Ket managbuteng tayo ti Diyos, managdayaw tayo ti Diyos. Ken araramiden dati kinasanto, kinalinteg, liklikan na dagiti kinadakas dito nga lubong, kas ti panakikamalala, panagsugal, panagbartek, pamapatay, pamadakes, panagsisina, panakiringgor, apal, guran-gura, panang tingel ti dila, wenno kuna tayo nga haan nga mangdadael ti pada nga tao, haan nga chismoso kada chismosa, nga mangi chismis ti pada nga tao, no diket ti dila na ket natimbang. He has a self-control. Matingel na ti bagina. Kadagiti banbanag dito lubong. At the disiplina na, in other words, is a disciplined person. So may lasin tayo ti pudno nga relihiyon, no dagiti agkunkuna nga pudno nga relihiyon, religyoso, ket agdaydayaw da iti Dios. Iti pudno nga Dios, saan nga kadagiti di Diosen? No diket, iti Dios nga man nakabali namin. So iti dahil agsapa, ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo, kita amin nga guibuya, Sister SP, Dangtayan, jay natayan na ni Sisteran, jay samat Qatar, uwin no jay Kuwait, Sister Josie, Kabansag, kumusta kayo ta, US. God bless you, ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo, kan kadagiti so amin nga nagbuya, kayan kadagiti mang buya, iti dahito nga video, ti Apo, ti mang bendisyon kada kayo, God bless you, pagpalayan ka ng Panginoon, manatili tayo sa ating pananampalataya sa Diyos, sapagkat ang Panginoong Diyos, alam niya yung tunay na nagmamahal sa Kanya. Muna dagiti pudno nga agdaydayaw kinkwana, haan nga di relihiyon ti ikasaba tayo, haan nga di relihiyon ti ibagbaga tayo, nga no saan ka ngagkamang tayo nga relihiyon, kaan ka nga may salakan. No. No di ka di. Ti aramiden tayo, iso di jay, mamati tayo, kini Apo Isos. Pastrakan tayo, diti puso tayo. Tibiyag tayo. Ket mabalbaliwan tibiyag tayo. Paraburan na tayo ti Apo. Kas kunak manayin nga birukan tayo muna ti pagarian ti Diyos, ken kinalintig na, kung ano. Ket dagiti amin nga banbanag may nayon danto ka na kayo. Uray no, saan nga nawadwad ti kwarta tayo. Tati kwartahan nga isuday tati mangted ti pudno nga ragsak. At dagiti tao nga pagid-iddaan dati kwarta da. Ngem saan da nga naragsak. Gaputa, awan ti Diyos kadakwada. Ti kasapulan tayo ti Diyos. Tanuad da ti Diyos kada tayo kaskuna ni David. Ari nga David, iti Salmo chapter 23. Verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ti Apo, iso ti pastor ko, awanton ti pagkuranga. Kaya nga sa wen, no adda ti Diyos kada tayo, kompleto tayo. Kompleto na tayo. Wala na tayong hahanapin pa pag ang Panginoong Diyos ay nasa atin. Pag tayo nagtiwala sa Panginoon, kompleto na yung ating buhay. Wag na nating hangarin na dumami yung ating kayamanan kung tayo naman ay mapapahamak sa mga kasalanan dito sa sanlibutan. Nasisiyaat lang nga ti tao saan nga bumaknang no malipatan naman ti Diyos. Ngayon nga dakas ti bumaknang. Pabaknangan na ka ti Diyos, nasiyat. Ngayon usaran tayo ti kinabaknang tayo nga may paay ti Diyos, pakaydayawan ti Diyos. Taado dagiti bimaknang nga nalipatan da ti Diyos. Ado dagiti imado ti kwarta na, imado mo ti bisyo da, imado ti asawa da, imado ti bisyo da.
nadadaal da. Nagbalinda nga drug addict, nagbalinda nga bartek, nagbalinda nga sugador. Dagito iti mang dadaal di tao. Isot gapuna nga ti pudno nga relihiyon, iso ti panamati kini Apo Isos. Nga iso lang ti mangisalakan. Haan nga ti simbahan, kapilya, o organisasyon, ti relihiyon, ti mangisalakan, no man pa'y tulungan na tayo. Dagito'y relihiyon, ngem, saan nga isuda ti mangisalakan. Nila nga Apo Isos, ti mangisalakan, ti lubong. Isot gapunang iti day tingal daw, naimbag nga rugyan tayo ti aldaw tayo, babaan ti panagkararag, panagbasa ti Biblia, ti sasaw ti Diyos, nga iso ti taraon tayo, iti biyag, tapnon ti kasta, kahit ni Apo Diyos tulungan na tayo. Kaya't kung ikararagan kayo, no adapay saan nga namati, wenno nangawat kini Kristo Jesus, kas manubot kin mangisalakan na, no saan mo pa'y nginawat ni Apo Isos, awatem ni Apo Isos, ti dating aldaw. Saan nga aksidente nga nagbuya ka, ti dating nga video, ti Facebook. Adda ti kayat ti Apo. Masapol nga mamamom ni Apo Isos, nga iso ti mangisalakan. Awanen ti sabali ang mangisalakan, no saan nga ni Apo Isos. Mabalin ngagdumog ka, no kaya't mga watan ni Apo Isos, tapnon ti kasta mabalbaliwan ti biyag mo, bindisyonan na ka ti Apo, paraburan na ka, ikan na ka ti talna, ikan na ka ti ragsak, ken uray pa ti parabor, ti biyag mo, tulungan na ka ti trabaho, ti negosyom, ipromote na ka ti trabaho, dumakkel ti negosyom, ken natal na ti biyag mo, ken ti familyam, no adda ka, kini Apo Diyos. Agdumog ka, katawatem ni Apo Isos. Apo Isos, awaten ka di ti pusok, agyaman naklaunay, tanatay kay di cross, ti Kalbaryo, ket si kalaang ti may sa nga mangisalakan. Awaten ka, Apo Isos, diti biyag ko, diti pusok, ket si kati agari, iti biyag ko manipod, iti daytingal daw, tap nagbiagak nga may paikin ka. Saan lang iti relihiyon, o diket kang runaan, ti relasyon ko gin ka. Awaten ka nga rod, Apo Isos, diti biyag ko, iti daytingal daw. Amen. No inawat mo ni Apo Isos, nagbalin ka nga anak ti Diyos. Kung nati surat, ti John 1:12, nga nagiti amin nga mamati kinkwana, kanimawat kinkwana, ni kanay dati kalintigan nga agbalin nga anak ti Diyos. Nagbalin kan nga anak ti Diyos. No inawat mo ni Apo Isos. Kadagiti masakit, no? Dati masakit. Sakit mo, nanyaman di sakit mo, sakit ti dalem, liver, sakit ti puso, high blood, diabetic. Ni Apo Diyos mangagas, babaeng kini Apo Isos nga anak na. Jesus Christ is the healer. He can heal your disease. Agkararag ta, ipatay mo na ita imam. Dita paset ti bagib. Ay iso nga nasakit. Dita paset ti bagib, ta ulom, tiyan mo, buksit mo. Agkararag ta, ni Apo Diyos agasan na ka. Man nakabalin nga Diyos, iti da ito yung agsapa. Umay kamikin ka, Apo, agasam na iti masakit. Anyaman Apo Diyos ti sakit da. Amomi nga sikat ti mangagas, babaen ti anak mo nga ni Apo Isos mangagas. Natay di cross, ngam nagungar ti may katlong aldaw. Inagasan na giti amin nga saksakit. Ure dagiti bulsek nakakita da, dagiti pilay nakapagnada. Ure pa dagiti cancer na agasan da. Lord, I pray that you will heal them, Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Heal those who are sick. Let them believe in your name, O Jesus. Nga si kalang ti may sa may salakan, kas kinunam, siyak ti dalan ti pudno ken ti biag, awan ti umay kinama, no di magnaganya. Lord, I pray that you will bless them and heal those who are sick and have disease in their bodies. In Jesus' name, nanyaman na itang sakit. Cancer, tumor, liver disease, heart disease, I pray in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Nagasa na ka ni Apo Isos. Basta mamati ka, iti Apo. So, iti tayo tingal daw. Ni Apo Diyos timang bendisyon kada kayo. Gingga naman hindi sumaruno. God bless you.
God bless you all. God bless. Kumusta kayo ta? Kalagiti so amin ng bimbo. Sister Josie, Kabansag, Sister Sp, Dangtayan, di Kuwait. Yes. Sister Josie, Jurem, Eileen, Joseph, Junjun, dita US. God bless you. Kaya nagitilat dumapay. Ngagbuya iti yung video. God bless you. Bye-bye for now. Thank you for watching.